Karibu sana na ndiye omwancho morigereria aboigo omotegereri asensemo ya gatto asumurubelio higa kero turachie goswa asensemo yengambo na ere sokoro nere soko omugaka korogo kibacha etumbili karibu sana asensemi okay no problem mugakache misionkoro kibache tumbiri esiringio gabane senete gumen reptan tagitari ili musie tente musiri gutamucho kurubwa tandi musio kibachali yongeli yake muntu skuru boy arafu ntatenko bolinga kigwa chaka kondoka Ensokoro nche karibu sana nchengro kwa Matilda Ubaigwa atonyaro sanga sengambo yeritko riarero litukerigaria ijuma okay. Sokoro ni wetu mna mko anangora tinditi mangana mange tutaiti mange yes tutaiti mangana mange ikiagera oromo ngora elineli tukabantu bakogania omorembe abantu baganeti obotoereru elinde ekero monto anyale go solve amangana eye wiki ngora lero nyamorembo anyali tukolikalite bwati omorembe pindero mama ke mundo ni Friday is okay ni Friday is okay bono litukolia lero nali maragobe guika maragoba uchimo maambi yae aba swati abange ngoseli kubale abande nkole tubaraba yia aba kingi uko anabono nche ngotebia yo bugete na machesa neli tukobwene tegosanga na abamino ne family yao Egere weekend ya soire sokoro na karole no nya bali mbale otosomi no nye kironde school para konyorongo mwalimu no aro menyite school lakini kiro yekire Friday kiguka guchi saa 9 iga oimukie pai straight obwa hange birago biaye panyoro chire kwa mora nane mandi ekemambi ngaibiye gonga Friday neli tukaba tutagetige sira ngaibiye yemomwe Sokoro ikingi ogoteba metege ntongo kwanera itukoria ijuma litukoria gosanga emeyegere ao otetiga bono sokoro ayo gwachire gari no bwate okay tindeti ngo bekera tirigoro munyite nkorarande chinga kichindo goteba nga ebintu byabone byao straight bono gaki gendrango sokoro ebintu byabone byao concrete lakini bono nche engana nere mbu ate gonchana sana umuntu naro mungiti nje tina kwa umuntu ndo bwensi olembaiga lakini yo umuntu naro romungiti manyete sokoro romineti sokoro umuntu naro romungiti manyete naboko monyora kunya gutaratara ne bintu bya yari naboko nyora kunya kuguya akaniate venga nabo atebesa geteiga lakini oise kumukwanera oise kumotenga sokoro mete para convicrar sini abungore credit ange wankonye lakini sokoro gote vinga ebese yan konyora abantu amondalinga ebintu byane ne byane konyora umuntu gali ese family obwate bitoki kweli ebitoki ebintu akomeka uruko yes lakini konyora nga omwana bwendogo sokoro mwana wendo gwako tomu 50 komera na para na lyo gosoka ne gali kwanya rumwana we na babigite uniform pio seri okay yes omwana we tibe sasa eri 200 kalinga tubwati omoyo bogo stira tubwati obwanchane boli tubwati omoyo oli bogo konya temaiti sokoro usengo kwarande kendega enta tontegerre bya kabisa na ndonye kubwata mato chinkununu chigogete ntate ngotebiga egento kiago ne kiago bono gakitari bobe amana nyasaye buna oroche umuntu kabisa ogwaka chisabu chia okwenda gwasone bikoro tumapema gigali kwa rosie gantu ka oga mapema kabese ka buna bono nkorara asani gali agosone bikoro oroche umuntu agosone bikoro to koraki limogondo le malemire galia kwanya oro umuntu nde olie gali miagendre umanye kurwo ronko ebese yane umhanuli liuchiuli kakyonya ngokwande gusenkende gwankorera kende ndende nkoebese sokoro bono nkiotagete goteba nkiotagete goteba ntaite goteba ngaki ebese egento kyomuntu nekiaye bene nekiaye anje gokwariuka lakini bona ye urabuse ko inyora andake byakoereire nkorare mirworense mogete naboko yara no bwate gosene nibo lakini chinse monjiro rokonyoro ganetio muntu ndago konya igongo chiro lingo konya
oringo konya nere nguchira immediately ono no ruri yo kare gukonya kero konya ororo mugiti no roringo konya kare ndo mungiti matiri tore to te abantu bare kero kurigire no nye kenyoro koigo monto kete na bwato moyiga na kana tio gusirwa aito iyo abangi na kogenda bare kerero aye no munginori aye no ri okotaka ko bae bweka okweruke ntingana aye tutageti korwa kende kwarorire ng'abantu bare kiombe geteiga bagusirana aye watebanga nche biombe biaya tintegeti magana mangi nande gento kene kerega matirita tekerera ngotebi bintu bine birega ngache emechango ne miyantura kana abantu baito tigatogenda emechango tosira nere ndenkalia ekiagero nyare bonyore omochando totonde tomusire ntate ngote emechango neroro ogungo chinarigeri naranga etari mechango ebonete gochangirwa nche ntali omochango mutaka nororio mochango mune obwenyangi oso bwenyangi ne bitina twaleta bono sukura ira to kanoga letiko kale nyangi timaiti goterosa gosinya wese magosensi siria watema ayuraga ni roga uratoka nganoga netie nyangi lakini ole merwa sinini ogotiga ukore nyangi tokurangire mochango okurangire mochango korete bitina nyumba no maetenga mosubati na gocha nyumba gabona no mechano okay omochango ndo tutageti omochango no kale bakurukanga omochango bwa omochango bwa esukuru arato changa sobonge tusomya abana baitu okay omochango no roro ngakina sako kuiba gaki mama ke muntu okay so, no problem kunyurane gote ole ngagari obwate bituma okogesa chiguni we okwanyora gwatumba chiguni nyumba byama ebinde byabekwa mariogo byaetani season ende after ende kwanyora nga byabongiru lakini yamate moinege karo korigereria amani nabo koranga kero patemeta kogenda ogura akatorira kamugusebere kwanyora nga nobo mwana bisuguna netiga kwarigereri kwagenda bugo biri byao kwaenda gwaitera biri bigendete kubunga hono nabakane timbagenda mugundo kaki nabakane timbagenda mugundo marimi igo bano sokra eto kunyara gusirana nabantu pi ogosirana mbuya ogosirana no maito gosirana nkoro kwa maana buna bono gosirana umuntu angakire simia tebinga ki ntate gaki untomere credit nkwanire no muntu frani ando sibuya okay nabonko mutumire bese yo kerne credit ya saba mapema na ande mutaemeti sana credit kingi akora kende igira na nchambe kebuya straight ta ogosira na muna wasira umuntu nera bwenta gosira immediately on the spot without any straight arafu tumaye gochaiga ogosira na nkororo naro koro kuya muntu gwakire simi ogotebiringa tatundane ntaito onkobesie besa fulani nchire gasi tugotina gasi aguchi achikoba munago chikoba nkobane na nje aruna monkomosira lakini osira na corona koroku nkoligereri bono forex cambo matirito ne mama ayoroche kabisa pi osire to monto akanyoma bono what is that tari bobe omwancho morigire na bwo tegereri ekero igwete sokora gotebanga nga bintu mbiro nga senare nero raro rasa gusira nga tari rasa musiro mo tari rasa maya no neva tibaye tinge kerengere kya honkere kyo mwancho morigire na bwo ikomo tegereri nyara okendera gutangana into chinse mo cha Facebook una Getembe TV na bwo chinse mo cha YouTube korende ekero ndachi kogotigana sokoro korogo kibacha nyara gusange kerengere kya gwetera so gwake simigo chaiga ase studio nyara gutumanyenga andake ogusira okuiga nkwange nchoki na kimugusia bwanete gusirana gusinga yobonete kubekoro bebenga geiga ngusirande geiga tinkonyara gusira gendera gusanga naintwe kurinde asibono nkora sabo muti mukomoke lindo chikogendera nere nkoro kibaje gusenake there is no problem whichever wherever nchini hili mbia mono sana nigonda chikugutika samokaye onkorogoke wacha sevita asinginje bitango ekemo biberega gendera kurigere Getembe TV nabo igo kotegera Getembe FM erietaria ne Matilda obaigo korogoke wacha kwira nale naye gega achie kogendera usanga naye
amasomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi na nene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduza ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero nkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship nkwegeli bale Food Production yani cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigoto kwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi wekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moretu mwanu ayanyorera obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete ayirira eskuru yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwe trasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirira na kwenyorera obumanyi iliwebekeri bagari ya asensiga yokwerwanirira. Okay. Umwanju muligererio Getembe Television Network no umwanju mutegererio Getembe FM ekiunga kiama mugusi Andros Biasole Andros Biasole Firatu home live and direct yani igwe ni kuri mapema lakini nende twabuli gali tuli na umwana onega muchukuru onega muchaka chukuru kanega iga madilta twabuli burunge ki ogosirana kwa mugusi okay bona yaikirenga ki ngokonyoro muntu guchigigaria ngomokonyoro guchiaria nerenko konyari okay guchigari lakini bona tware kubulinga ki ogosira ayengo sira ki uruche kabisa biziri asura umuntu ngosira ki orasira umuntu ekiagera abantu baro naboko konyo umuntu burungiga wamatenga ki baminto nyarebo minto bwato bosio boiga genda guchigaria roseria bana bagendagira okay ndo chikoroseria bana bagendagira buya mapema arafu ayebono gwachikuganya akoiranirie tali koirania okay nandire naye tali buya na uganyirire ngana uganyeta koiranirie okay kora ganya na road there is no problem kwa raza kura duniani lakini ugosirana nkwange nchoki tobwenete gutwara ibuno mugusi nkwange nchoki ngosira kiura akonyo umuntu ngosira kiukura akonyo umuntu ego engane iyo ntete monyetegere borunge ntobese go gutiga gokonyana ntobese gutiga gokonyana nandi naboire ngaki mugusi tochiche amo igere tokinege saku lakini ngosira inagani obwenete gosira umuntu ngokonya kiura akonyo umuntu mbokonyi kiobora rugochi aso umuntu muntu chira aso gotebiri umuntu nkonye bese ngende nchiko koraki nchiko nyuira okay okunugo ziro maete okunugo zira okunugo konya ziri okay nomo konye muntu ogotebiri endugu nkonye bese ngende guchiga iga ntate gutara kwanza rachikora kwanie abahiri nabasani
okunogo sira stiri okay endugu nkonye besa ntomere edemu fulani kwa ujeba okunogo sira okay endugu nkonye bese ngende mente ngure ng'ombe igere etokonya mabere gaiga okunogo sira endugu nkonye bese nkonye bese endugu nkonye bese ngure kirugo ekiya nkobeka nyombaria okunogo sira okay ndatonte bingo sira kyoko iga gusi yaito tubwente gukonyana buno mo gusi ngusira inagani tubwente gukonyana ngusira kitu tubwente gukonyana namba yesimi 0741 58 38 78 ontuangire nango sigabu mapema arafu tumanye kubura ninga ogosira ngosira inagani tubwente gukonyana buno mo gusi ekiagera abagusi baito abange sora nimshapima abagusi baita abange mbamanyeti ogosira naina gani tubwene tugosirana abange muntu nabakubwata ebese okoa ogotebinga bone ndugu na koire bese ogenda kondise libo balirire mwino ogigaria igere chego koraki chego tokonya bono rinde mbura goikarasi malendo mokonye a kondise libo arafu rikwa mokonyire gochigiga abu kwa manya konyora na ende nigo ande kwanyora nga gokoenda yebuo yega kindu nzire ende gatulira kamo igerene nkonyera abana ere kwamanya konyora ogotebiri nga yatimbu atikende gaiga ebituma biruna na nyora kurugaria nachitenga koraki nachite nkabioni ngachigo chenchi ngore ng'ombe igobono timbu atikende ndugu nae karali obweneno egire buya gosere bobe igonko baboli ngaki abagusiba minto erebuya ogosira na waito ngosira na inagani tubwente gosirana nari gego gontebi nganche ni gonkoro kwa Richard Sundu murabwe kerambe kanyera gontebi onkorogo ogosirana asenare ora asiro muntu na asenaro tamosire buna bono nabogosira omuntu ase okomu ase okomu konya nyagitari ndikere mes gocha kusenga kresimi gocha giga igan 0741 58 38 78 nare ya gontebi nchenkor kwa stima power ni ga gontebi onkorogo abantu baito tigato sirane ase chingencho ao andons pia so yomina bwato muchando musire aroge tembe etwani engambo aro muchukuru ngeso yeldia mwem korunyankongo kaiga nabona amanya neru yo straight aya mapema rono matereiga wakonyo mondo chamambio kotebi nkonyo siringere 2,000 na nyoriro mochando njenkuira nali Jumapili ekere kwa mwebese eri kwa manya Jumapili mbona ngo kwara egwati gatogenda kumosaba aya kwa kanyaritu ko bwa kimambia watariri ntachi eteigoro tigangende motebire ndanga na inje na nyoriro bokongubwani manya gogotebia nga ganya gakie weekend inase meretiti nyore tie simia motecha omonto muno yoroje no mokonye mambiende awa no mochana bono chakire na hende bono okay no problem aroge tembe engambo atende awa ikire ngokoro soko mjinga mapema asa Dr. James Magatumiro gagotoka jetiganda ateba iga oma jondo bwatege sakwe kemo gaba okonya na sana Kenya ekiyekoro kwe Kenyambi lakini ndumu amugusiyo tokola nenda mwamko okonya mambi na okonye ko bimuyo yobegete yonga tebanga numa te ko binje na korero nkoroko okay okogenda kuchiya gwate bango okonya tainje kanga ne botio ne jeyu jengo tebanga tigatwonye kwa konyiro umuntu isanika no umuntu inereza nikengo konyiru abantu bange ngo konyiru lakini bari wisanika mwamugusi okay yokonyara mwamugusi akona kuchiya nga konya gentoki neka kiya gwato bakongu kwa makonye yes to konya na tigato konya ne nandi twanje na twakonyirwe andi twanje na twakonyire twakorera buyamba nonkoro mapema omugusi ekere turamo buna turiga ogokonya na nkororo koro kugo ikarasi matokonyane
ntutwensi mwamugusi mwanya gitinge ntwensi natule kabiringa bune lakini ngokonya kiura konyo umuntu. Okay, ngokonya kiura konyo muso gosengo sira kiura sira umuntu mapema 0741 583878 asoli ondigeretie CTV yetu ya Getembe Television Network na audio on tegerete asegetembe FM aro Getembe enyene mapema bia straight nesaiga chirikibwa kireiga umuntu ndeka koiro nyo mikwale mira nyo batebinga na etabukiri kya utongenani ayo yo gutangaza kujumeta kire bintu buchinga buri bwa kare totige tumenyenga kitwa konyi twateba sani mangara yo kunya koiro maiga ngailikuwa aya. Okay. Mapema is best. Oyo niga goteba ngakugwa konyiru naye gendo ukire pitotari. To baise kwa nando chake kuja kunana geli kuchiali kuja kukwana sabantu ngoma ete inche nyarebe na konye te style frani na ande bone kero kukwane kabire yo nyarebe uyu nerengo chirwa na abantu amashabiki ngo chirwa roga kike ndugu na igure naye kwa konye te nyarebe na iturere tata na tosuki kiasi aro Getembe famalu omoishia tanto moishiri buda egetinya ngwana li madilida mapema oyo na director mbore laija Munyanja nabona amanya omanyete ingana iri kwa diretire buyera kini ntorari bwata buya okosira no kokabesa na neta bauti ebinde bibi ko ba mbiri konywomana mapema tigango tebiga ekero montare gocha kugosuma chibando iko kwari ko moembusuro kwa mwane chingende kwa mwane chibando chiriako chikoria ekero kwa moire embusureje okay iga kwenda asimeke erinde nande tacha gosuma omaete inere njera kwari gosiro omuntu ngonye kwa momo sinande mwane mbande mwane mbanda ndasimeke kiara nere kine nera acha gotwa tacha kusa bana kero kwari konyora abana bakwenda batwa mapera kwa bande go kwari koriye kameri kwa omoibori ori na kwa mateye kero baturega na agenda osimeke kine okuna kwogosirana nande kero kwari konyora omuntu aye mwaremire mwakorire omuntu minanyo orire koema igo kwari ko mwachi eri cyangoremere rinde nere tacha gusabere okuna kwogosirana taliyo ko moeri taliyo ko mwachi eri cyarema banyata bwati embusuro mwamwa unaere mwamo siro imoka omuntu orenga okuna kwokonya na koli kwari kokonya na kwari ngobomo okay sikuizyo mate na boko omuntu kibasa kwagani na ndo chikomodayi esengendo kwa makonya gusino murwira abwato muhira nyagitana ndo kwagani akoira neri okosirana no kororo omuntu mino na arense kipiasara uno yo minto Dr. Miroga te banga baiko ya karba nyorira se bamenya te compound ye yemo gosera ndie yemo karba ko nyoru yo mwabarense kipiasara bako tema juna chini bari kiti chibesa ba moire rinde nere imuketa achandika tachi ko cyane obun tacha ko cyane go tacha ko cyane kache kusabirira na intu bana yari ko twara ngantu bwatembu yo gosirana no konyoro yo minorense omoreta iguru aye ko bwate aye mukuni rinde nera ache iguru anyore enjera ko nera kwene nteini oguno kukware ngo gosirana omugusiga are kororo yo mwabonga anchaje kusabirira yaya neribo bariraire natomoremere tomwane embusuro iro monto tari guchikomodai okomosira nero bwegendere ende kinkwari kokeigunga nyare nasire lakini rero kusiro monto koira na gwata bango nyare baninche na mobeko beire bunari igo gento bune kikesire igotoko konya kabuye igo mugusiga kogendera mutumbi yamon na kibona tata gwata bokoro kwa director Elijah Munyanja okay director Elijah Munyanja enjira kwanire ongokiri sana igatebire ngaki onyo muntu chiri ogosabire gosene obosi okomo embusuro
okoma obosi omone mbusuronge igere akoreki agende asimeke nande ankyo tabaise okoreki tabaise gocha kugosaba mape mwakura na immediate on the spot onyo muntu gosabire gosira omosi yani okuro gosira na rire tumineti ogosabire gosira omosi okoma immediate on the spot mbake embande yachi okoreki yachi kwamia nere tabaise okoreki tabaise gocha nande gosaba omosi eraija abu watemire tata. Okay, abantu baminto bale gali chisemo cha Nyamira County. Abantu bale chisemo cha Nyamira County. Igonko bakire sarute kiagera inu nabalimi abakongu sana nande nungo konya na mure sana. Nkaite na chite asegete galia, ngaika somo chigete galia okoro kwa Olichati Ondeli, Olichati Ondeli. Aiga sakoro kuiti bonsalia. Okay, nkamakuru nkanyora ale mete. Kamboli ngakitato simegete kabire ngoma yete omwogo oyo igona arusie bite kurunya lebe. Okay, karusie bite kurunya lebe agakwa ebite ugacho gasimeka bono kwatwalire miyogo ngamiyogo bono mpwatega iga nkoira gali tibonsa iga na ire yendega ige chiro ga Nyamira igere nachikonia namanya koba bono ndranga abuokora na ire ngotebale nganyarebo na koreteki namokonyete ande kuikanda sende neboliga neboli liboli ligi ya sana neboli ngara kini monto ki ora konyo monto akirepi monto ki ora konyo monto akirepi monto ki ora siro monto akirepi lakini tatemba tebinga ki ekere wasiriro monto musire motike gochiabu aya kogo etanonya kweboli ime yao ngaki ngama ene pininche na makonye tokora nonya kwerengere ime yao mbuya. There is no problem. Na Nyasaye nere guika akoreki agosiseni na aye kiagera tugambe tionde. Kugo konyo muntu mokonye no kabogo konde nkorora. Takire ne bono gosira na gwaito gusi. Gosira na gwaito gusi kwa bere ngambo. Ugochi kwa bere ngambo. Okonyora muntu kwa mokonyire na agendete ukamba guchigi garia. Aho goteba ngaki uri gabono. Ngaki bono ye ngakiere bono atwalire bintu nyatarinche kanga taliga. Ngonya talinche kanga taliga amangana buna iya na rama be kabisa wansirire mbuya lakini ucha kugamba gochigalinga ngonya talinche angokorogo tali mali getembe usale getata. Okay umwana ule baba. Okay ngonya talinche nasirete matirida kanga matirida taiyo kanga tabu atikende. Okay tabu atikende ngano chegaliria bwate kanga tali gotarragali elia. Okay no problem ngoma ete narasirira abantu abange sana. Okay ekero gosiro monto manyanga gosiro monto ogosiro monto nande tali ogochaka goetangasa gochiga ali ngangwa sire to monto frani gochia omwana ule ndabona akwane kabirega bune imondo lebo babancho balirira bancho bategereri lakini ende ogosirana negento kiengencho nara igogonte yakurugu choeli ogero nyangau iga gonte binga ogosirana okore chinchira chinyinge ogosirana nabo ogosira omonto obwate no abatubwati lakini gokwatwalire nabo ogosira omonto naye bakabwate igere nere ankia koreki ankia gosire oyo igani gagontebi onkorogo nche nkoroku machuma. Okay machuma ni gagontebi onkorogo ekero gwasirira omonto eba obwente go delete nabondo chali getega obwente go delete egentekyo korwa somo tuo ayuna kwa moire ncherendete yo igere tosirane aiga ase orogongo rwaito ruagusi mapema ayandro pia sore nchwatere nango siko jagi gachi saro chichiga neteko minyokiga mapema nchwatere namba yese minigere 0741 583878 ngosira na inagani tobwanete gusira na buna umugusi igere tobwaterane tukini egesa kugito kia agusi na bebwanete to kwanera negabu nche amonaye igere tomanya koba oyo ni gagonte mark me present onkorogo ni Victor omwana gechuki Thomas korwa chinsemo cha omosalia giasaiga korwa omosalia giasaiga agoteba nga onye gwakonyira omuntu mokonye no moyo omurabu tigana konya kugamba gochialia ara igogontebi onkorogo kebacha nabonkorire kabisa ncheni gonkoro kwa Joseph Ondika korwa chinsemo cha bomokora bonchali igagontebi ogokonyana nukuya okonyana muhimu
aro Getembe ro okay ngaikwa genda okay umwanchu umurigeli Getembe Television Network na Getembe FM ntete kwa ndo mutimo komosiri ni kiasi arafu nkoira na Papa Friday Express aje nanche tali nako tokonyeraje kiraje bona igokira Friday buna bona Friday bona ngoso asakuru kwa Friday Express ase ngochikokokia mapema ncho monyene tali unde ninje ngokokokia mpaka sangapi mpaka kuchiali chinsa isano tumanye kuruo tutiganamo naye tumira namo naye litukulia ankyo ase radio yetu ya Getembe FM asomorobelio abako makayone tumakumira na guchigabu arafu tumaya gocha kumira naye ase umurobeli bwa etwani ya Getembe litukulia Monday yani tukula Jumatatu mpaka saa 4 yani kuchakira saa 10 mpaka saa 11 mpaka saa 4 mapema igasobwengo mwancho murigereri tigatumira naye request not request awa tumira namo naye asomorobelio tokorokanga Friday Express na Schoolboy Nankarago.